tus ko. Tseem sib sib rau dhov lub na. Em thì thua rồi. Nhìn nó bị thua. Ua saib leej twg yeej leej twg sib na, neb ob tug ko. Tso ob lub ko, tso kiag lub ko. Ib txab tom ntej no. Ua zog tiag tiag, nqa loo li lawm, yuav nqa lawm, nqa loo li tiag lawm. Ces no mas hnyav tiag tiag. Mam mam ua, txhob luag, txhob luag ua tau. Ua koj mas, ua koj es tam twb yuav tshem kiag los tom no ua mas. Ib ntsia, ib ntsia. Ua ib lub, ua ib lub mas, ua ib lub mas tau peb plaub ziag. Ua ib lub mas tseem nqa tau peb plaub ziag li. Ib tug ua puas tau txog tsib. Puas ua na, ua mus ua na. Ua tej no tuaj si ces nqa tej no xwb. Ua saib puas tau tsib lub na. Ua kiag suav ib ob peb mus saib puas tau tsib lub. Ua peb lub tes. Ua puas tau peb lub. Ib lub ne, ob lub ne, peb lub, plaub lub, tsib lub, rau, xya, yuav tau tiag lauj. Yim, yuav. Tshuav ob lub thiab, tshuav ob lub kiag tau kiag lawm. Ob lub ko ib lub pes tsawg kiv? 14 kiv os. Ob ziag na, peb na. Plaub na. Ua seb, nyob zoo. Ua. Ua cov me me tuaj mus mas ua tau. Lab cov ib lub 10 kiv rau saib, ob lub 20 rau saib. Mej laj kib puas tas ua yam puas tab koj ua mas. Tab tsis no ua muaj zog tuaj ua tau. Ua saib tus ua tau tsawg zaig. Ua txog tsawg zaig? Ua 10 zaig los? Ua puas tau 10 zaig na sib zog na. Mas tsib lub rau lub, tsib lub. Tsib lub na. Ib lub, ob lub. Tso rov los hauv yuav tau zaum peb. Peb lub. Ua ob lub no mas, ob lub no mas tas hu 30 kiv na. 30 kiv ua tau peb ziag na, yuav luag plaub ziag na. Ob lub hlau no mas, ua dab ua na. Ib lub. Txhob luag mas, txhob luag mas. Tau lawm, ua li no xwb peb mus tsev na. Npaj siab mus tsev na.